Hello to my wonderful listeners. One Family TV, wo le muruta naŋ ali ye naŋ kotenke. N baadiŋolu, NPP diyaamoo be siyaariŋ jee de, meŋ ye a loŋ ko ɲoo saboo be jee de kuu la de, meŋ ye a loŋ ko n be audio ɲiŋ naati la le naŋ, meŋ ye a loŋ ko n be a lamoyi la aniŋ hakiloo la. N baadiŋolu, n kana a lamoyi aniŋ jusoo la de, kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le be ɲoo saboo la, meŋ ye a loŋ ko NPP patiyo ɲiŋ kono de, meŋ ye a loŋ ko wo le mu President Adama Barrow ti, ate le mu i la ɲaatonkoo ɲiŋ ti de. Woto n baadiŋolu, aŋ na audio ɲiŋ taa de, meŋ ye a loŋ ko n na a lamoyi aniŋ hakiloo la. N baadiŋolu, n kana a lamoyi aniŋ jusoo la de. Assalamu alaikum. Barrow Media Empowerment, m be ali bee kontoŋ na ali too ɲimmaa la, aniŋ ali kontoŋ ɲimmaa la. Moo wo moo be daameŋ aniŋ i be waatoo miŋ to. Kafoo bee, biriŋ santo fo duuma, m be n na president kontoŋ na, fo n na uncle, Uncle Lambala Saho, m be i kontoŋ na Saho Kambi. Ŋa minnu tara jaŋ, n na brother Mohammed, Doctor Mohammed, m be i kontoŋ na baake. Brother Musa Yabo ɲolu, Kombo bee Mari, aniŋ Musa, yaa, Sirif Mbaalo ɲolu, brother Sirif, m be i kontoŋ na, ka taa Pa Jaaŋ ɲolu, ŋa atolu le tara bundaa to, ŋa n na uncle faŋo tara bundaa to le, Uncle Lambala. M be Lamin Ture Brufut Santo Suu, m be ali bee kontoŋ na, Lamin Ture Brikama Dasilame. Moo wo moo be ɲiŋ forumoo to, bari minnu be daa to, waajiboo lem, ŋa ali kontoŋ aniŋ brother Mbaalo. Yoo, brother Mohammed, ŋa ite la audio click. I ka miŋ fo teŋ, wo lem tooɲaa ti. Mamadou Yaya Fofana, Ahmad Jite la audio miŋ ŋa a share forum jamaa le kono kunuŋ suutoo janniŋ m be laa la. Ŋa a dundi forum jamaa le kono, a ka wolu le delete teŋ. Ŋa a miira moo le ye a samba fanaŋ na forumoo to. A niŋ a be admin yaa la forumoolu minnu to, ŋa a samba daameŋ, a ye wolu le delete. A ko because Ahmad Jite ye a la kumoo beteyaata, bari a maŋ a fo President Barrow. Ɲiŋ Mamadou Yaya Fofana. A be maaɲaa miŋ na, bari minnu be a support kaŋ, i ka tu la a la ɲiŋ nonsense audio share la, wolu le faŋo be moo ti miŋ ye a loŋ ko itolu le be moolu bataandi kaŋ. I maŋ pare la tooɲaa fo la Ahmad Jite ye. Sorry, Mamadou Yaya Fofana ye. Mamadou Yaya Fofana be maaɲaa miŋ na teŋ, a be landa tamboolu la. A faŋo ye a loŋ ko a be landa tamboolu la. Fo i be a yooti kaŋ ne baŋ, fo i buka pare la tooɲaa le fo la Mamadou Yaya Fofana ye baŋ? Bari Mamadou Yaya Fofana is a very sick human being. Very sick human being. A la behavior sucks. A la behavior sucks ta baake le. Comme i ye a fo ɲaameŋ, niŋ i ka moolu la audio delete, a buka diyaa i ye. Duŋ a ye a loŋ ne ko a buka diyaa moolu ye, duŋ a ka moolu provoke wo le la. A ka moolu provoke wo le la, a ye moolu soto minnu ka a yooti, ate fanaŋ keta yootumoo ti. This guy is too much. Is too much. A la behavior, niŋ a maŋ a bula, a be miŋ na moolu la, niŋ a maŋ a bula, aniŋ minnu ka a support, niŋ a meeta, minnu faŋo ka a support, wolu le faŋo bi naa a loŋ na, mama, before i be a realize la ɲiŋ be miŋ na, it's going to be too late for them. Wo le ye a tinna wolu ŋa safeeroo ke Taliboo Konjira la forumoo to, n ko a ye ko, ite le Mister Know It All. A ko ate perfect le. A ko ate mu hadamadiŋ perfect riŋo le ti. Ŋa a loŋ ite maŋ wo moyi. Niŋ ko ate perfect le, ate buka mistake. I si a loŋ wo le ko ɲiŋ, he is a very sick human being. Hadamadiŋo miŋ ka a fo ko ite perfect le, ite buka mistake. Mamadou Yaya Fofana lem jumaa ti, miŋ ye a loŋ ko i ko i buka mistake? Ate lem moo perfect riŋo ti miŋ buka mistake. Could you believe that? Hadamadiŋo ka wo fo i daa la. Moo be kuurandiŋ, moolu be a push la. I be a push la, ate fanaŋ keta moo ti miŋ ye a loŋ ko wo ka a la kuwolu jambandi a ye niŋ a maŋ a loŋ. This guy is a lunatic. So ɲiŋ waati bee a ka wo audio minnu bondi fo a ka a fo ko haa, ka n kumandi loyalist la, a diyaata n ye le, even though a te diyaa la moo doolu ye, a ka nte le jaabi wo ɲaama. I si a loŋ wo le, i si a la stupidity loŋ wo le la ko, you know, kewo miŋ ye a loŋ ko i niŋ musoolu faŋo ka a waa le, a maŋ daŋ kewolu dammaa to de, saayiŋ a niŋ musoolu le faŋo ka a waa. Would you believe that? Biriŋ ɲiŋ forumoolu datita aniŋ bii teema, ali ye jumaa le je miŋ ye a baama, a wuluulaa saba naŋ ka a naati ɲiŋ forumoolu to pour ka naa a defend? I si a loŋ wo le to ko ɲiŋ mu moo useless baa le ti. Ɲiŋ Mamadou Yaya Fofana ɲoŋ moo useless riŋo. And that humble woman, a be wo baama ka wo naati ɲiŋ forumoo to pour ka a diyaamundi, wo luŋ biriŋ nte ŋa wo moyi, I wanted to puke. I wanted to puke because of a la behavior miŋ a ye a ke. Ɲiŋ, billahi, a la failure, a lafita wo le naati la ɲiŋ forumoo to, a la failure miŋ a failta a la life kono. Saayiŋ a lafita wo le naati la puru ka naa a faŋ ke feŋ ti moolu ye ɲiŋ forumoo kono, duŋ a te work la. I la ɲiŋ miŋ i be a la teŋ. I ka moolu minnu la audiolu delete taariŋ. Wolu ye relationshipoo miŋ soto aniŋ President Barrow, ite maŋ wo hani koota soto. Nduŋ i te a soto la fo janniŋ i be ke la ɲaameŋ. Because wolu be i la dookuwo la le, ite be i la furindiyaa miŋ na ɲiŋ forumoolu kono, ite ye i bambaŋ wo la, Mamadou Yaya Fofana, nte le ŋa a fo. I be i la furindiyaa miŋ na ɲiŋ forumoolu kono, ite ye i bambaŋ wo la. Aniŋ i la yootumoyaa miŋ i be a la ɲiŋ forumoo kono, ite ye i bambaŋ wo la. I ka minnu la audiolu delete, wolu la kuwo tambita ite la le NPP kono. Wolu la kuwo tambita ite la le, wolu be palaasoo miŋ to, wolu be kuwolu miŋ la NPP kono, ite si taa fo i ye faa, i te a ke noo la NPP kono. Because a keɲaa te i bulu, a sotoɲaa te i bulu. Fo a diyaamoo de, fo a nonsense diyaamoo miŋ i be a la ɲiŋ forumoo kono. Moolu doolu be jelelee la, doolu be yooti la, ite ye a miira ko ite le mu a bee ti. This guy is just full of nonsense. Nte le ŋa a fo. Ali a ɲiŋ fanaŋ sika. Assalamu alaikum. Barrow Media Empowerment, ŋa ali bee kontoŋ ɲiŋ forumoo kono jaŋ. N faamata ka duŋ jaŋ ka diyaamoo ke, bari ka doolu lamoyi jaŋ. Yoo, ŋa ali la diyaamoo lamoyi. N be n na Alfaa kontoŋ na meŋ mu Uncle Lambal Sawo, n be a kontoŋ na baake. N be n na sister kontoŋ na Fatumata Njai, n be a kontoŋ na, n be n na sister kontoŋ na Aja Binta Batabal Sabal, n be i kontoŋ na baake. Moo wo moo be ɲiŋ forumoo kono jaŋ, ɲaatonkoolu bee, n be ali bee kontoŋ na. Nte moo bee tofo la. Yoo, n dimbaŋolu la number 3, meŋ mu Siru Mbaalo ti. Siru Mbaalo, n be i kontoŋ na baake. Yoo, n maŋ topikoo naati, n maŋ a la audio lamoyi, meŋ mu Doctor Mohamed. Because ŋa wo delete le. So, n maŋ a lamoyi. Bari ɲiŋ kabiriŋ fanoo keta, normally niŋ fanoo keta rek, n ka n na moo wala dankaari sella puru audio bee meŋ bi jee bee naa fo audio kutoo. Because a can disturb baake. N te bula noo la audio bee noo. Yoo, Siru Mbaalo. I ye a loŋ, fo i si naa i ye diyaamu jaŋ ka Mamadou Yaya Fofana ka a back. Kaatu Mamadou Yaya Fofana, ate le buloo kosi ka a ye, a be meŋ ke ka a maŋ beteyaa. Ite Siru Mbaalo ye a loŋ ko Mamadou Fofana ka meŋ ke a maŋ beteyaa. I ye a je le, hadamadiŋo, moo buka moo forcé kuu la diyaa kuyaa. Moo jolu le be ali la forumoo kono? Ali la forumoo kono, a ye moo 1000 sii le baŋ, a maŋ moo 1000 sii. Hani moo 600 faŋ a maŋ a sii, ali la forumoo ɲiŋ. Mamadou Yaya Fofana ke, a ka moolu la audio delete forumoo meŋ kono, a maŋ wo sii. I be meŋ fo kaŋ ko Ousainou Darboe, UDP-nkoolu ka Ousainou Darboe kumandi Ba Ousainou Darboe, doolu buka a kumandi Ba Ousainou Darboe. Doolu ka a fo le ko Lawyer Darboe. A munta Lambal Sawo fo ɲaameŋ. Doolu buka a fo Ousainou Darboe. I buka a fo baŋ Lawyer Darboe, i ka a fo Ousainou Darboe. Wo te baŋ na UDP-nkoolu kono. Hani UDP-nkoolu diyaamulaa doolu be keriŋ, i ka a fo le ko Lawyer Darboe, wala. A maŋ ke moo bee. So, diyaamulaalu, moo meŋ ka diyaamu, niŋ a ye moo horoma butuŋ, a ye a horoma le. Diyaamu kaŋ i ka wo le lamoyi. Ɲiŋ maarii, a ye ɲiŋ meŋ fo, a munta Uncle Lambal ye meŋ fo rek. Ɲiŋ meŋ be ɲiŋ, a be ɲiŋ meŋ fo kaŋ President Adama Barrow ma, dooyaari kaŋ ne baŋ fo duŋ muŋ kuu le mu. A ŋaniyo be ɲaadii le, i ka wo le read. Bari moolu la naŋo, i ka be moolu forcé la diyaa kuyaa, i be a fo la President Adama Barrow, who are you? Niŋ i be a fo la, a fo rek. President Adama Barrow bota naŋ Makka le, a taata Makka, a naata waatoo meŋ na, a kumoo ka naa fo Alhaji. Duŋ moolu ka doolu kono, Yaya Jammeh naata, moolu ka a fo Alhaji. Kabiriŋ a bota Makka, moolu ka a fo Alhaji. Moolu ka bota Makka le, i ka a fo Alhaji. Doolu be keriŋ, niŋ i maŋ a fo Alhaji, i ka kamfaa le. Moo doolu be keriŋ. Niŋ i bota naŋ Makka, i taata i kontoŋ, i maŋ a fo Alhaji, i ka kamfaa le. Kaatu i ye a miira ko diyaa kuyaa le mu, Alhaji kotoo i maŋ a loŋ, doolu maŋ a loŋ faŋ, muŋ ne mu Alhaji kotoo ti. Doolu faŋ maŋ a loŋ. So, meŋ be keriŋ, ali la forumoo be ali buloo kono jee. Ite Siru Mbaalo, i mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko i mu kataatoo baa le ti, Mamadou Yaya Fofana, i be a sukusukundi kaŋ kuu le kaŋ, meŋ ye a loŋ ko saama, i naata, i te tara la a fee jee. It's absolutely nonsense. Ka a fo moo ye diyaa kuyaa, i be moo buuɲaa la diyaa kuyaa. Doolu ne duniyaa boloo kono. Tuma, kabiriŋ duniyaa baa ye wuluu duniyaa boloo kono, i ye a moyi moo ko diyaa kuyaa, n be ɲiŋ buuɲaa diyaa kuyaa. President Adama Barrow, niŋ i taata hani niŋ i be looriŋ, i ka, Mister Barrow, a be kontoŋ na. Hani i maŋ a fo president. Kaatu ate le mu president maa ti. Duŋ ite le ko fo taata naata ke president. Nte ka diyaamu le, social media, wo duŋ n ka diyaamu, n buka president fo. Niŋ n ka president siiɲaa kiliŋ, wo duŋ n buka a fo President Barrow, wo duŋ n si a fo Barrow. Fo ɲiŋ forumoo to duŋ, Barrow Media Empowerment le. Muŋ na a maŋ ke President Barrow Media Empowerment? It's Barrow Media Empowerment. Duŋ Barrow jumaa le mu, wo le mu President Barrow ti. So, waati doolu, ali ka kuwolu taa, ite Sirif Mballo ite. I mu Mamadou Yaya seetaanoo le ti. Chief loyalty, loyalty, n ko. Mintoo chief? Mintoo chief? Ali be kuwo meŋ kono, ali la attitude, ali la behavior, ali a try, ali a change. Ɲiŋ, ali be ɲiŋ kendiŋ taa la, ali be a kuŋ kono dundi kaŋ. Moo, i ka moo meŋ cafarata ɲaamaa to. I ka moo meŋ ɲaamaata. I ka miira, ali be Mamadou Yaya Fofana ke kaŋ ɲaamaatoo le ti saayiŋ. Ali be a ke kaŋ wo le ti. Duŋ m maŋ a miira Mamadou Yaya Fofana mu ɲaamaatoo ti. Kaatu moo le mu, nte ŋa a loŋ hadamadiŋo le mu a ti. Bari ali be a ɲaamandi kaŋ. Ali be meŋ ke kaŋ, ali a stop. Ite, Sirif Mballo ite. Ite le Mamadou Yaya Fofana la, niŋ naafikoo Mamadou Yaya Fofana bulu, ite Sirif Mballo mu naafikoo ti. Ite, moo kuruŋ baa le mu i ti. Mamadou Yaya Fofana seetaanoo mu ite Sirif Mballo ite. I mu seetaani baa le ti. A be naafikiyaa, i be meŋ bee kulu, a be naafikiyaa. Ka a fo, haa, Mama Kandeh, moolu ka a fo Mama Kandeh, doolu ka a fo honorable, doolu ka a fo Mama Kandeh. Moolu ka a fo Mama Kandeh, doolu be a fo la Kandeh. Ite ɲoo jumaa le je Gambia bankoo kaŋ, meŋ ye a loŋ ko a la supportersolu buka a too faŋ fo? Ite wo moo jumaa le je Gambia bankoo kaŋ jaŋ? President jumaa le mu wo ti? Hani President Jawara, wala moolu ka a fo Jawara, moolu ka a fo Sir Dawda. Moolu kumoo be fo la. Ali faŋ ke dictator ti, ite ye Mamadou Yaya Fofana ke dictator ti. I ye a loŋ m be meŋ fo le. I la behavior, i la attitude a faliŋ. I be keɲaa meŋ na, moo la faliŋ, i be a dundi kaŋ daameŋ. Kuu kuruŋ baalu be keriŋ. Waati ite Mamadou Yaya Fofana ka ite la kumakaŋ taa ka a fintindi waati doolu. Niŋ kuuriyaa kuwo be keriŋ, ite Sirif Mballo, i moo kuruŋ baa le mu i ti. Moo fuuriŋ baa le mu i ti. Hani tibaaboolu meŋ ŋa a loŋ ko saaɲiŋ, saaɲiŋ, saaɲiŋ ntelu biriŋ n naa la jaŋ ne. Tibaaboolu meŋ ali be laariŋ i la ko kaafiroo le mu i ti. I ka i la alifaalu tara meŋ kono, saŋ wo saŋ, luŋ wo luŋ, niŋ wo wakatoo siita, i ka wo juura le. Ali be taa kaŋ karaŋ kaŋ Araaboo mennu yaa, i la moo kotoolu la kuu doolu be i bulu, ite ka a kalamuta, i maŋ a kalamuta, wolu ko kiliŋ te a bula la. Ite ka wuluu Gambia kono, i maŋ wuluu kaafiriyaa kono, i baaba nte kaafiri ti, i naa nte kaafiri ti, i naa be suŋ na ka sali, i baaba be suŋ na ka sali. Donc doroŋ n na alihaaloo niŋ n na aadoo meŋ be n dammaalu teema, ka i la alifaa batu, ka i la alifaa simmuta ka a digi, ka a barakoo ɲiniŋ, walla ka i majigi i la alifaa ye. Atelu dindiŋ ka wuli saayiŋ ka taa karaŋ na, atelu naata ko wo mu fulankafoo le ti. Gambia saaɲiŋ alifaa maŋ kuŋ soto, moo maŋ silaŋ alifaa kuu ɲaa, alifaa kuu nafaa nte a la, niŋ i kumata meŋ ɲe bee ka feteŋ ka i loo, hani niŋ meŋ karanta fo a kuŋ koyita, dindiŋ koroto sanji 19 a si wo faŋ moo sii, a ka naa saatee kono, ali bee ka tara sigiriŋ jaamanto, ali ka a bula kawandoo la, ali ka speaker dii a la, a ka loo alifaalu ɲaa la, a si a bee nani, a si atelu faŋ nani, a si ali bembaa dooyaa, a si wo bembaa dooyaa, atelu ko heeroo a si wo ke saatee kono. Ali a jiibee doroŋ. Nuŋ to musoo meŋ bee ka futuu, a maŋ ke de ko ɲiŋ musoo le ka dii n ɲe ŋa a futuu de. I baabaa ka a ko n diŋ, naam, n lafita taxa ɲiŋ saatee kaaroo to, i binki musoo be jee, ka a diŋ taa. He, n baabaa, nte maŋ lafi ɲiŋ na de, n ko, n na kumoo le meŋ i ka ɲiŋ dindiŋ taa. Anduŋ niŋ a diyaata Ala ye niŋ i ka ɲiŋ taa, insha Allahu, en tant que i ka nte horoma ka n buɲa, i ka n na kaŋ natiliŋ, n be Mansa Tallaa dali la, Ala kana maloo laa i kaŋ. Niŋ i ka wo musoo futuu, i be a kuu, i nte a kuu, bari niŋ i dunta i baabaa la kuwo kaŋ, i ka wo musoo futuu, wo le diŋ fele ke la president bii Gambia kono. Dindiŋ korotolu meŋ biriŋ naa karaŋ na saayiŋ, i ko bee mu bidi'a le ti. Niŋ i ko ke doroŋ i be i baabaa la kaŋ ne laloo la, i baabaa la kaŋ maŋ ɲaŋ taxa la, Ala ko teŋ ne, kiilaa ko teŋ ne, hadiisoo ko teŋ ne, caapandam, ɲiŋ ne be ke la, niŋ i maŋ ke wala moolu dahandi wayi. Ali be soŋ na ka dindiŋ bula. Anduŋ dindiŋ kiliŋ wo kiliŋ be ɲiŋ kuma siifaa fo kaŋ Gambia, i maŋ bo santo ko joloŋ de. I wuluuta koridaa lelu kono. I baabaalu be baluuriŋ. I naalu be baluuriŋ. I la haabiiloo be baluuriŋ. Dindiŋ korotoo ka wuli ka bula bankoo bee la, ka bula saatee bee la, ka bula duniyaa bee la. Ko ite taata karaŋ Saudiya le. Ko ntelu la alifaalu be meŋ kaŋ, wo le mu faniyaa ti, wo le mu jaahiloo le ti, wo le mu kaafiroo le ti, wolu maŋ Ala loŋ, i maŋ karaŋ, wolu ka fula ne kafu Ala ma. En tant que ɲiŋ kumoo be Gambia kono, hani niŋ Président Barrow wulita, Ala ka président doo fanaŋ ke jee, meŋ ŋa a loŋ ko wo buŋ faa godoo le be a bulu, Gambia be tu la bataa le kono fo saayaa. Ali be ali daajikoo le faliŋ na, Gambia diŋ na. Ali be ali daajikoo le faliŋ na de. I taata dingiraa wo dingiraa to, dingiraa wo dingiraa i taata jee, i taata jee saayiŋ wo dingiraa kono dindiŋ le ka bula alifaalu la fo ka i nani. Atelu ko wo koolaa Ala ka naa heeroo ke wo saatee kono. I te wo je la i ɲaa la. Ali a jiibee doroŋ. Ali ka Yaya Jammeh meŋ bondi jee, ali ko Yaya Jammeh ka moolu faa le. Wo be jee. N maŋ lafi ka duŋ politikoo kono. Ali ŋa wo bondi. Ko ŋa joŋ ke jee? Président Barrow. Président Barrow fanaŋ naata. Président Barrow maŋ a mee foloo de, ko a ka moolu kii ko kaari fagandi de, maŋ wo mee foloo de. Bari bii, moo meŋ ka faa Gambia kono bii, wo le siyaata Yaya Jammeh la tayimoo ti. Yaya Jammeh la tayimoo, i ko Yaya fanaŋ ka moo faa. Bari bii Gambia kono la musu, bii faŋ ŋa dindiŋ doo je fo Ba Dare lem ko Ba Dare. Dindiŋ niŋ a faa niŋ a la musoolu be kele kaŋ baŋ. A la ɲiŋ daaguloo bee ka a bee fara muroo la. Ntelu buka ɲiŋ siifaalu je nuŋ to Gambia. Ntelu maŋ dali ɲiŋ na, ntelu ka ɲiŋ je filimoolu le to. Ka moo sogo muroo la fo ka a faa, n ka a je filimoolu le to, ntelu maŋ ɲiŋ loŋ. Niŋ n bota Gambia le n taata taamoo la, Nigerialu, Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, Angolalu, ka naa ɲiŋ Central Africa, ka naa Europe jaŋ, ka ɲiŋ siifaalu je. Walla dindiŋ korotoo ka haaɲi ka gidoo taa ka a loo moo la ka a buŋ, ntelu ka wo je filimoolu le to, walla America niŋ Europe n ka a je nuŋ ne, bari saayiŋ Gambia ɲiŋ ne be jee. Yaya Jammeh la tayimoo moo meŋ faata Gambia, aniŋ bii moo meŋ faata Gambia kono bii, moo meŋ faata Gambia kono bii, wo le siyaata Yaya Jammeh taa ti sigidulaa luulu fo wooro fo woorowula. A bee ka saabu muŋ na? Moo niŋ moo si kele, ɲiŋ si ku keloo doroŋ, a jusoo si ɲiŋ noo ka taa suwoo kono ka ɲiŋ muroo la ka a sogo a kono to ka a faa. Heeroo ka tiliŋ a ka sii. Anduŋ a ka meŋ faa, niŋ wo la moo kiliŋ, fula, saba taata ke mansakundaa dookuulaa doo walla polisi doo le mu. Niŋ i ye wo kii samba kiitoo la, i si kuwo ɲiŋ tourner, i si a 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 tourner, sanji 10, kiiti kiliŋ be ke kaŋ, fo labaŋ na wo marigoo si a fo ko, ali Ala muta, ali ka i dee, i foota i la moo la, kiiti maŋ ke. Hani niŋ kiitoo keta, wo be i nafaa la muŋ na? Ite dinkee foloo be i la koridaa kono, wo le be looriŋ ite ye. I ka a sogo muroo la ka a faa. Hani niŋ i taata kiitoo la, i ka wo marigoo soroŋ sanji 20, muŋ nafaa be ite ye wo la? Nafaa te a la. Bii moo niŋ moo si tara digaamu kaŋ doroŋ, ka a la sunkutoo, ka a samba hoteloo kono, ka a forcer, ka a be a laaɲooyaa la, a maŋ soŋ. I ka ɲoo lapi jee fo ka ɲoo faa. Wo bee be keriŋ Gambia kono, a siyaata. Ali ka dindiŋ korotoo je le, baloo ka firiŋ, fo i ka taa a loo i naali ma, ka i naali lapi ko faloo, a maŋ daŋ wo la de, ka kimaa ke i naa la buŋ na, ka i be i naa faa la. Ntelu ka ɲiŋ je filimoolu le to, ntelu maŋ i loŋ. En tant que ɲiŋ daajikoo be Gambia, hani niŋ ali ka président doo ke jee meŋ ye a loŋ ko buŋ faa godoo le be a bulu, Gambia be tu la bataa le kono fo saayaa. A nte ke noo la puru n na Gambia, ite baabaa ka bataa meŋ ke i la. Niŋ i maŋ kuu noo a ye, a tu a noo to. En plus, meŋ be jee, i si a fo le ko nte taata karaŋ ne n naata. Batu n baabaalu be meŋ kono la, i maŋ ke diina ti, batu ŋa i neene, ŋa kuu doolu fo i ye fo i fanaŋ si yelema. Bari ite wuluuta wo diinoo le kono. I taata i ka tara i baabaalu be diinoo le kono. I naa ka ite wuluu diinoo le kono. Wo le ko diinoo, i ka i kuluu wo le kono fo ite ka keeli sii. I ka saaki godoo bula i kuŋ ka i samba karaŋ dulaa. I taata karaŋ ne i naata i ka haaɲi ka Ala muta, ka kiilaa muta, ka laa i wuluubaŋolu ɲaatiliŋ na, ka a fo le ko ate le mu jaahiloo le ti. Wo koolaa, wo koridaa kono, Ala kana heera ke noo Gambia diŋ na. Wo be ke noo la ɲaadii? Anduŋ Gambia mansakundaa ka mennu tomboŋ ko i le mu Gambia la Supreme Silaamoolu Council la président. Wo Supreme Silaamoolu Council le faŋ be order dii kaŋ ɲiŋ dindiŋ la, ka dindiŋ pousser ka bula alifaalu la kabiriŋ Karton fo Koina. Ali ko heeroo ka ke Gambia kono. Président joŋ be naa la atelu ye, niŋ a be heeroo ke la Gambia? Président joŋ mu wo ti? Bari président ŋa semboo soto ɲaa wo ɲaa, a maŋ Ala sii. Ala le ka a ke jee. I si a fo le ko ali ŋa taa kaafiroolu la saateelu kono, aniŋ i la bankoolu kaŋ, ŋa taa i la tuubi. Bari i taata wuluu diinoo kono. Ntelu la alifaalu ka meŋ loŋ, wo le mu i wuluubaŋo, i ka a batu, i ka a horoma, ka a buɲa, ka a horoma. Labaŋ na a si jari i ɲiŋ na faŋ ka taa ka loo i wuluubaŋo kunto, i be a buloolu madigi la, i be a baloolu madigi la, i be a sini madigi la, puru ka barakoo ɲiniŋ. Dindiŋ korotoo ko, ko wo bee mu bidi'a le ti, ko haramuta le. Ko kiilaa maŋ wo ke. Ko ŋa wo fayi ɲaamoo kono jana. Kiliŋ. I ka ali tari, ali bee ka kafu ɲoo ma ka Kuraani karaŋ meŋ ke ka Ala daani, ali be meŋ karaŋ kaŋ, ali be Kuraanoo le karaŋ kaŋ, Kuraanoo ka a karaŋ ka i buloo laa kaŋ Mansa Tallaa daani fo Ala si heeroo ke n na saatee kono. I ka ali wo bula ko wo bee mu bidi'a le ti. Dindiŋ korotoo ka haaɲi ka loo atelu ɲaatiliŋ na jamantaŋ, atelu alifaalu, i si ɲiŋ fo ali ye, ali be looriŋ ka i jiibe. A maŋ daŋ wo la de. Gammoo mennu ka ke saateelu kono, aniŋ n na karantaalu meŋ ka ke ka loxoo laa dindiŋ kunto, fo ite ka a miira moo bee le si i la moo samba noo ka a samba karaŋ to ka karaŋ. Bari nuŋ to moo facility soto. Dindiŋ ka meŋ ke, hani karasinoo faŋ maŋ i saŋ noo, kandiyo maŋ i saŋ noo. Niŋ wuraa siita, dindiŋ bee ka taa loxoo ɲiniŋ, ɲoŋ soŋ ka a ke i kunto ka a naati karantaa la. Suutoo m be wo le jani la ka karaŋ. Wo fanaŋ mu barakoo doo le ti n ko, Ala ka daaroo ke le a pareeta. Ala ka Araaboolu daa ɲaameŋ. Moo te wo loŋ noo la fo niŋ i ka Ala ɲininkaa de. A ka daajikoo meŋ ke Araaboolu la, Ala le ka a loŋ a ka a ke i la meŋ na de. Ate Ala kiliŋ ne fanaŋ ka tubaaboolu dadaa. A ka meŋ ke tubaaboolu kono fo Ala faŋ de. A ka daajikoo meŋ duŋ tubaaboolu kono fo Ala de. Atelu moo fini fanaŋ, Ala le ka atelu dadaa. A ka ali lasigi daameŋ, niŋ i ka a je a ka ali sigindi jee, a ka a ke meŋ kamma Ala ka a loŋ. Bari niŋ a tara i ka a fo le kaari maŋ i sali, n si wo faŋ kacaa. Walla kaari maŋ i suŋ, n si wo faŋ kacaa. Bari i ka horomoo soto i la wulubaŋolu la, i be i la wulubaŋolu batu la. I be i karammoxolu batu la. I be i karammoxolu horoma la. I be i karammoxolu buɲa la. Dindiŋ korotolu ka wuli saayiŋ ka taa kara ka naa ko wo bee mu jaahiliyaa le ti, wo bee mu bidi'a le ti, wo mu kaafiriyaa le ti, wo maŋ ɲaŋ ke la. Anduŋ i ka ɲiŋ fo i la buŋ kono, i fuloo dammaŋ nte de. I ka loo atelu alifaalu le ɲaa la ka ɲiŋ kawandoo ko, niŋ i ka a fo doroŋ, atelu alifaalu faŋ si a fo, haa, Allahu akbar, Allahu akbar. Kaari diŋ karanta, ɲiŋ mu karannaa baa le ti. Wo koolaa atelu ka loo saatee kono, heeroo ka ke noo. Futuu keroolu be saa la. Ali be ɲogo bunna korite la. Ali be ɲogo towo tiɲaa la. Ali be kaŋ ka kuu laa moolu kuŋ minnu maŋ ke tooɲaa ti. Ali be dinkendoolu bee la kati la. Ali be dinkendoolu bee busa la korite la. Ali be i dookuu la puru ka i bayi faasuwoolu la. Ali be i dookuu la puru i kana ke feŋ ti. Niŋ meŋ karanta la, kuuraŋ jaxoo bula a la. Niŋ futuu kuuraŋ maŋ a muta, kuuraŋ doo si a muta. Niŋ meŋ too funta koridaa meŋ kono, bari wo le ka feŋ soto, a diŋ, doo diŋ maŋ a soto, ali ka a busa korite la. Ali ka bankoo bee duŋ ɲogo kono, bankoo bee tiɲaata. Ali ka naa sigi grand placeolu to, ko Barrow maŋ ɲiŋ ke, Barrow maŋ ɲiŋ ke, Barrow maŋ ɲiŋ ke, Barrow maŋ ɲiŋ ke. Hani ali ka président Barrow bondi jee, ali ka meŋ naati jee. Nte ɲiŋ daajikoo meŋ fo kaŋ ali ye, atelu le be ali dindiŋ samba kaŋ karandulaa. Ali be ali dindiŋ meŋ samba la karandulaa, niŋ wo taata karaŋ wo naata. Ite meŋ ye a wuluu, a ka loo ite ɲaatiliŋ na foloo, ko ite mu jaahiloo le ti, i sonta wo la. Wo koolaa, wo bee koolaa ite ko, he, bari n diŋ mu karannaa baa le ti de. A ka bo ite kunto ka taa jaamanto damfa, saatee bee teema, ka a fo ali ye ko atelu la be diinoo meŋ kaŋ a maŋ beŋ, ali la saliɲaa maŋ beteyaa, ali be bidi'a le ke kaŋ. Ali kana ɲiŋ, ali kana Alfaatiyo taa jaŋ. Ka beŋ kaburoo kono ka Alfaatiyo taa, wo mu bidi'a le ti. Ka beŋ ka Kuraanoo karaŋ, wo haraamuta le. Ka taa gammoo la, wo bee be haraamuriŋ ne. Kuraana karaŋ bee be haraamuriŋ ne. Ɲiŋ mu balafaxo le ti de. Ɲiŋ mu balafaxo baa le ti. Gambia fele n ti, batu ŋa ɲiŋ audio bula ŋa naa saba ɲaŋ kaŋ. Gambia fele n ti saayiŋ politikoo la gijafaroo niŋ a la tiɲaa niŋ a la alihaaloo kamma, Gambia bee dunta ɲogo to. Moo meŋ na futuu keroo saata ɲiŋ politikoo kuwo la, a siyaata. Naa kiliŋ faa kiliŋ mennu ka ɲogo haraamu ɲiŋ politikoo la, a siyaata. Kaabiiloo moolu ka ɲogo haraamu ɲiŋ politikoo la, a siyaata. I be meŋ nooma politikoo la, wo nte ke la feŋ ti, ite te ke la feŋ ti, a la kaabiiloo bee tiɲaa. Naa kiliŋ faa kiliŋ maŋ laa ɲogo la koteke. Naa kiliŋ faa kiliŋ ka i doxolu bayi koridaalu kono politikoo la kuwo la. N be Ala ɲaani la fo n si wo dadaa. Saayiŋ dindiŋ korotolu mennu fanaŋ ka taa karaŋ na ka naa, wolu fanaŋ taa jurumata wo kaŋ ka bula alifaalu la. Ntelu la Gambia bii, moori buntonkoolu maŋ horoma soto, i maŋ buɲaa soto, i taata Dawda niŋ doxoyaa doroŋ. Wo doxoyaa duŋ fanaŋ ŋa ke muŋ ti? Gambia mansakundaa ka mennu tomboŋ i buloo ma, ko wolu le mu Gambia la Supreme Islamic Council la président ti. Wolu le ɲanta kaŋ ka diinoo contrôle Gambia kono. Wolu le fanaŋ ka ɲiŋ dindiŋ pousser ke ka bula alifaalu la. Wo bee koolaa ko Ala ka heeroo ke Gambia. Ite ka a tara i baa be suŋ kaŋ, a be sali kaŋ. Ite ka a tara i baabaa nte kaafiri ti. Bari i ka a tara le ntelu wuluutoo kono ka i baabaa buɲaa, ka a horoma, ka a sini madii, ka a buloo madii, ka i karammoxolu horoma, ka i buɲaa, ka i majigi karammoxolu ye, ali ko wo bee be haraamuriŋ ne, feŋ feŋ ŋa wo ke, ite mu jaahiloo le ti, ite mu kaafiroo le ti. Wo koolaa ɲiŋ bee ke Gambia kono. Assalamu alaikum, Barrow Media Empowerment. N naata koteke ŋa n na brother tara jaŋ, brother Kingsford, i be ɲaadii, ko tenate la dookuwo be ɲaadii? Yoo, i ye miŋ fo teŋ wo lem tooɲaa ti. Kaatu ntolu bee be ɲiŋ presidentoo miŋ support kaŋ ɲiŋ, this humble president, ɲiŋ moo kendoo Barrow, wo maŋ keyaa miŋ ye a buɲaa, miŋ maŋ a buɲaa, n ka a muka accept faŋ. Ɲiŋ namesolu minnu be, title minnu diita a la, a diina naŋ sawoo moo te a fo la a ye faŋ. That's how humble this man is. This is how humble President Barrow is. A humble ta le that much. You understand? So, wo te worry la wo la. Miŋ important ta jaŋ wo lem ɲiŋ ti ko ŋa n na campaign o ke ŋa a je ko NPP bi taa ɲaato ɲaameŋ. NPP be tambi la ɲaadii le 2026, wo le important ta jaŋ. Bari ɲiŋ Mamadou Yaya Fofana la ɲiŋ nonsense o, wo maŋ sense make, because Amat Jite la ɲiŋ audio moo te a fo la ko kuma le miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na lamoyi la. Kumoo ɲiŋ beteyaata le, nduŋ a important ta le. So moolu la wo lamoyoo, wo le nafaa warata President Barrow ye feŋo bee ti. Hani President Barrow ye ɲiŋ moyi a be kontaani la le. Because a ye a loŋ ne ko kumoo miŋ fota jee, tooɲaa kumoo doroŋ ne fota wo audio kono. So President Barrow te a fo la ko Ahmad Jite ka n kumandi Barrow la. A maŋ a fo President Barrow, wo te wo miira la faŋ, ko wo buka bula wo kuŋo kono faŋ. Because wo humble ta le. Wo ye a famma jii le. Famma jii moo le mu President Barrow ti, wo le ye a tinna moo bee ye a kanu, wo le ye a tinna he is loved by everybody. So Mamadou Yaya Fofana ye break dii moolu la, a ye moolu dahandi. I ye miŋ fo teŋ, wo le mu tooɲaa ti. Ɲiŋ moolu minnu ka Mamadou Yaya Fofana yooti. Billahi, luŋ bi naa i faŋo be i buloo bula la a kono le. Ɲiŋ maŋ moo NPP nafaa feŋ na fo ka a cuku cuku doroŋ, ka dimbaa cuku cuku doroŋ, a be moolu fitinandi la, a ɲoŋ haasidoo. Mamadou Yaya Fofana ɲoŋ haasidoo faŋo i nene maŋ a je. Hadamadiŋ wo hadamadiŋ a ye a too moyi NPP kono, a be kuu kendoo ke la, waraŋ a maarii bi taa kaŋ ne, a be sila kendoolu la NPP ye. Mamadou Yaya Fofana baloo ka muta le ko niŋ i ye dimbaa tesoo le bula a kono. A buka sii noo, a buka loo noo, fo a ye fitinoo cuku cuku, waraŋ a ye allegation o naati against that person. Fo Mamadou Yaya Fofana ka a fo ko n na NPP diŋ kendoolu, n na NPP diŋ kendoolu minnu ye a loŋ ko i be dookuu kendoolu la NPP kono, Mamadou Yaya Fofana ka a fo ko a be wolu le cuku cuku la, a be naafikiyaa la, a be fitinoo naati la i niŋ moolu teema. A te ke la. It's about time moolu ye loo ŋa stand up for this fool. We need to stand up for this idiot, Mamadou Yaya Fofana. Nte le ŋa a fo. Minnu ka a la audio samba naŋ jaŋ, ali ɲiŋ fanaŋ taa ali ye a samba a ye. Atolu minnu ka a la audio janjaŋ, ali ɲiŋ fanaŋ sika ali ye a samba a ye, a ye futa a ma. Nte le ŋa a fo. Mamadou Yaya Fofana maŋ NPP nafaa fokol la. A maŋ moolu nafaa fokol la jaŋ, niŋ a maŋ ke fitinoo niŋ diyaamu meseŋo. Diyaamu meseŋo doroŋ a ka wo le naati jaŋ. A ye n nafaa muŋ ne la? Niŋ a maŋ ke ka moolu attack. Atolu ye Mamadou Yaya Fofana moyi mintoo le ko a ye moolu le naati NPP? Waraŋ a ye mitinoo le kumandi miŋ ye a loŋ ko moolu le naata jee, i bi naa kafu la NPP le ma, waraŋ a ye kuu le ke NPP ye? Ali ye a moyi mintoo le? Niŋ a maŋ ke a la ɲiŋ nonsense wo ti a be miŋ na ɲiŋ forumolu to ka dimbaa mala moolu ye. Niŋ a ye moo kendoolu je daarandiŋ, i be ɲaato taa la NPP ye, ɲiŋ si wuli a ye fitinoo mammandi. Pour muŋ? He need to be stopped. Ite ye ɲiŋ moo kendoolu tara NPP le, i be i la dookuu kendoolu la. Nduŋ wolu be continue la wo la le. Ite te kuu noo la wo to. Niŋ moolu le ka i push, step back, aniŋ i ye i miira i ke kuwo la. Step back, i ye i miira ko minnu ka i push, i maŋ tara i push kaŋ sila kendoo la. Janniŋ i be i buloo bula la kuu kono, i maŋ miŋ loŋ. Nonsense. Yoo, assalamu alaikum, Barrow Media Empowerment for Life. Yoo, m be busy-riŋ domandiŋ, m be dookuu dulaa, bari m be audio lamoyi kaŋ, bari ŋa Uncle Lambala Saho la audio click, because normal niŋ n dunta forumoo to, tooɲaa tooɲaa niŋ ŋa a la audio je doroŋ, n ka audio jamaa sound ka taa direct ka a lamoyi. Bari ŋa a loŋ ne ko kumoo meŋ ye a loŋ ko a be keriŋ jaŋ, wo le mu Chief Loyalist Mamadou Yaya Fofana. Bari janniŋ m be continue la doroŋ, ka moolu bee kontoŋ meŋ be ɲiŋ forumoo to, ka bo ate Uncle Lambala Saho, Sister Fatou Barrow Njie, Aunty Binta Bada Bali Sabally, aniŋ alifaalu bee, adminoolu, Mister Saho ɲolu, m be moolu bee kontoŋ na, m be duwaa la moo bee, bankoo president fanaŋ, m be duwaa la a ye, a be daa wo daa, aniŋ First Family ɲiŋ, Gambianoolu. Yoo, comme ŋa a miira, Uncle Lambala Saho, Mamadou Yaya Fofana, a ka meŋ encourage doroŋ, ŋa a miira ate fanaŋ a ka meŋ fo, n ka a moyi a ka meŋ fo. Ntolu si try ŋa copy like UDP or any other party. Because tooɲaa tooɲaa, UDP nkoo e die hard, or UDP nkoo buka Lawyer Darboe kili Ousainou Darboe, hani. Fo i ye a fo Ba Ousainou, or i ye a fo Uncle or Lawyer, tooɲaa tooɲaa title ka tara jee. Hani Mama Kandeh meŋ ye a loŋ ko a nene keta député ti, normally a la party militants, i ka a kili honorable, or at least doolu ka a kili faŋ, i ka a nene, i ka a fo president. So wo bee be keriŋ. So ate fanaŋ ko, ntolu fanaŋ si try na leadership, ŋa try ŋa kumandi His Excellency President Adama Barrow, or at least President Barrow, a ka wo le encourage moo bee. So a maŋ ke force ti, but mostly a ko a la forumoo to. A maŋ a fo, because a maŋ control soto over any other independent forum or private forum. Bari a ko audiolu meŋ ka naa a la forumoo to, a lafita moolu ye a ye wo fenkoo foloo. Yoo, saayiŋ a tuta melu ka audio transfer, janniŋ i be audio transfer la, niŋ i ye a lamoyi, niŋ i ye a tara wo maŋ President Barrow la title dii a la, maario si fenke doroŋ, si wo avoid, because nte ka audio jamaa transfer, bari n ka audio lamoyi mostly. So, ŋa a loŋ ne, sometimes ka audio meŋ transfer jee. Aduŋ nte fee, nte wo maŋ ke n na problem ti. Niŋ n diyaamuta niŋ moo ye n na audio delete, n buka a ke big issue ti. Haa, a maŋ ɲaŋ na ke la big issue ti. Haa, because a tuta moolu la concept. Because forumolu fanaŋ siyaata. Niŋ i ye a tara 100 forum or one or two, i la audio deleteta jee, i ye a loŋ wo buka big impact soto. Yoo, bari a ka meŋ fo fanaŋ, nte, I go along with that. Ntolu fanaŋ NPP, ŋa try president ɲiŋ be a address ŋa a buuɲaa. Yoo, because mostly melu ka ɲiŋ Adama Barrow faŋ fo, normally, Barrow, Barrow, wolu ka ke UDP nkoolu le ti. Because wolu maŋ a buuɲaa, i maŋ a recognize faŋ as a president. So, Wolu fanaŋ the same thing. Bakary Jaaju, Better Gambia la audiolu meŋ a ye a bondi about Keba Madi Bojang, ŋa a share, ŋa a ke Talibo Konjira la forumoo to, a ye a bee le delete. A ye a bee delete. Ɲiŋ ka tu la moolu disrespect la, ko moolu te feŋ fo la. A la so-called supportersolu fanaŋ ka a fo ko ite Mamadou Yaya, Mamadou Yaya Fofana le mu jumaa ti. I ye a loŋ long time ago, n niŋ a nene karasita ɲoo la le, Barrow fota taa, n niŋ a karasita wo to le. Wo maŋ naa taa ɲaato. Ŋa wo kuwo fo ŋa a baŋ. Bari a be m maakaŋ ne nuŋ, nte Mamadou Yaya Fofana, n te a tu la jee. Haa, niŋ moolu ye a tu jee, nte te a tu la jee. N te a tu la jee bii, n te a tu la jee sooma. M maŋ tara a la forumoo to, a ye m bondi a la forumoo to le, fine, I don't care. Biriŋ a la forumoo yeleta, ŋa fenke, ŋa Sumana Tunkara la messageolu le naati jee, a ye a delete, a ye m bondi jee, n nene maŋ complain. I don't give a damn because m be forum jamaa le kono. I ye a understand? N nene maŋ complain faŋ. Bari niŋ a be forumolu melu to, niŋ ŋa audio samba jee a ka i delete. A ye ɲiŋ ne ke Bakary Jaaju fanaŋ taa wo loŋ a ye a delete. N naata n diyaamuta, n ko a ye ko Mister Know It All. N ko a ye ko i ka i faŋ ke ɲaameŋ, i ɲanta i faŋ korosi la baake le. Fo n ko a ye ko chief loyalist my foot. Wo le ye a dimi a ye wo audiolu bondi ɲiŋ waati bee a be diyaamu kaŋ a la chief loyalist la. So, kunuŋ fanaŋ ŋa Amat Jite la audiolu fanaŋ bondi, ŋa i share because the audio was very interesting. Niŋ miŋ ye a lamoyi, i ka a loŋ ne ko it's a very, very interesting audio. A be wolu le delete kaŋ miŋ ye a loŋ ko a maŋ ka, miŋ ye a samba a la forumoo to, a ye wo delete le, that's fine. Bari a be forum doolu minnu to, a be admin ɲaa la jee, nte ŋa a samba jee, a ye wolu fanaŋ delete le. A ka wo le audio bondi teŋ, a la moolu ka a janjaŋ. Ɲiŋ Mamadou Yaya Fofana miŋ ali ka a push teŋ, a be a la ɲiŋ tooleeyaa la, ali be a push kaŋ. Luŋ be sii la, atolu le faŋo buloo be bula la a la kuwo kono. Ali ŋa taa. Atolu minnu ka a push teŋ, ali be a yooti la, a be a faŋ miira la ko he is all that. Atolu le faŋo bi naa muru la koteke. Ali niŋ a ye problemoo soto, ali ŋa taa doroŋ. Because ali ka miŋ yooti, ali maŋ a loŋ. Ɲiŋ na mental status, ali maŋ a loŋ. Because a la behavior sucks ta le. Hadamadiŋo miŋ ka loo ite la, ite mu hadamadiŋo dammaa le ti, i ka a fo ko ite perfect ta le, ite muka wrong. Ite mu moo perfectriŋo le ti. Biriŋ ŋa n faŋ loŋ ŋa a moyi ate dammaa la, miŋ ka a fo ko ate mu moo perfectriŋo le ti. You know? So, wo la kuwo faŋo, biriŋ ŋa wo kuwo story moyi, faŋo i ka a fo ko Mamadou Yaya Fofana ko ate perfect ta le, n ko i ye ne ko hani, ɲiŋ be miŋ bee ke la a maŋ sii foloo, ali ŋa taa. Ɲiŋ naata kunuŋ kunuŋ jaŋ, a ye moolu tara NPP, a ko a te moolu so la i ye breathe. A ko a te kayira dii la moolu la. Niŋ a maŋ ke a la ɲiŋ nonsense o to a be miŋ ke kaŋ ɲiŋ forumoo to, ɲiŋ ye muŋ ne noo NPP ye? Ɲiŋ ye muŋ ne noo NPP ye, niŋ a maŋ ke a la ɲiŋ nonsense o ti, a be miŋ na teŋ? A maŋ fokol le noo NPP ye. Niŋ a maŋ ke ka fitinoo wulindi NPP kono, ka diyaamu meseŋo wulindi NPP kono, moo bee be siiriŋ, ɲaa be looriŋ Mamadou Yaya Fofana la. Mamadou Yaya Fofana ka tu dimbaa push la NPP kono. I maŋ soŋ na feŋ fo la. Kiliŋ kiliŋolu le ka finti, ka bool, ka tooɲaa fo Mamadou Yaya Fofana la ɲiŋ kuwo kono. But most of them, I ka tu la a yooti la doroŋ, i be taa dandaŋolu la, i be diyaamu la, i be a yooti la, i te soŋ na finti la niŋ i si tooɲaa fo Mamadi Yaya Fofana la ɲiŋ nonsense o la, a be miŋ ke kaŋ ɲiŋ forumolu kono. Enough is enough. Mamadi Yaya Fofana maŋ tara NPP dedaa kaŋ, a be NPP tiɲaa kaŋ ne. And needs to be stopped. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bemba Drame France for NPP. An na ali baadiŋmaa le mu, NPP battalion commander. Ka naa ka ali kontoŋ baake, ka ali tentu, ka ali jagi, ka ali horoma baake, ka ali buɲa, ka a fo ali ye assalamu alaikum wa rahmatullah. Groupe moolu, ka naa ka ali bee kontoŋ, faamoo keta baake, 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 baake. N faamata audio bula la. N naata bii ɲiŋ suutoo ka n profit, n lafita n na a la kacaa, bari a nte ke la politique kuma nte ɲiŋ ti. N maŋ naa ka politikoo kacaa ali ye jaŋ bii. Ali a ke Ala niŋ kiilaa kamma. Ali ka ɲiŋ audio lamee baake, anduŋ ali ka audio jenjeŋ Gambia tonkoŋ naanoo bee la, ali fo ali bee si ɲiŋ soto hani ali la family forumolu kono. N lafita ali la ɲiŋ audio kii jee moolu la ɲiŋ namee. Kacaa le mu doroŋ ka ɲoo soŋ hakkiloo la. Tuma doo niŋ meŋ hakkiloo laata kumoo ɲiŋ ne saata, niŋ hakkiloo maŋ laa a la fanaŋ, salaamu aleykum. Ate le joo ti. Komi duniyaa mu kacaa le ti. Gambia dinnu, ŋa kuu kiliŋ ne koroosi Gambia la kuwo to. N si a fo Afrika bee, bari wo Afrika banku doolu n daa maŋ sii noo, bari m maŋ wuluu jee, m maŋ tara nuŋ, m maŋ jee loŋ fanaŋ. Nte wuluuta daameŋ Gambia le mu, n lafita puru ŋa Gambia kuwo le kacaa. Ŋa kuma jamaalu mee, bankoo la goleyaa be fo kaŋ ne suutoo niŋ tiloo. Anduŋ niŋ meŋ ko goleyaa nte Gambia, maarigo ye moolu nene kaŋ ne kiliŋ. Moo fawoo meŋ be Gambia kono bii a be siyaariŋ. Niŋ meŋ ko moo fawoo nte jee, i be moolu nene kaŋ ne. Niŋ n ko moo fawoo, m maŋ a fo mansakundaa ye moo faa kaŋ de. Bari tiloo nene maŋ bo ka boyi, i dunta ɲiŋ media kono, fo i ka moo doo je, i ka a soo muroo la kanto, walla i ka a lapi ka a faa. A maŋ hani mee kunuŋ ŋa video doo je n na forumoo kono, kambaarindiŋ fo a kuŋ be deberiŋ, i ka a lapi gumaa la fo ka a faa, samatoo be a sinto, a la bukisi be a sinto ka taa ka a fayi karaa la. Wo meŋ ka ke Gambia kono, wo ampagayi, a siyaata. I si moo doo je, i ka a deŋ juloo la kanto, i si a fo ko a faŋ na a faŋ faa. I si doo je, musoo niŋ kee la taa hoteloo kono, i ka ɲoo sogo muroo la ka ɲoo faa jee. Wo meŋ be Gambia kono a gogo, a maŋ baŋ noo fo la kiliŋ. Ali be ɲiŋ je kaŋ ne fanaŋ, Gambia diŋ ka taxa ɲiŋ to fo Gambia diŋ jusoo ka bambaŋ, i ka sii ɲiŋ to fo ka bula a naa la, ka a lapi, a maŋ daŋ wo la de, ko m be n naa faa la. Wo meŋ be keriŋ Gambia kono bii, c'est en pagaille, a siyaata. Nte la miiroo ka kuu kiliŋ ne dii n na, wo mu nte la miiroo le ti. M maŋ a fo wo be keriŋ de, nte la miiroo ka wo le dii n na, bari atelu mennu be audio lamee la, atelu le fanaŋ hakkiloo warata nte ti. Ali ŋa kumoo ɲiŋ bahasu, ŋa n daama faliŋ, ŋa hakkiloo le deŋ ɲoo la, ŋa a jiibee baake. Nte le ko, nte Bemba Dramé ko, ɲiŋ goleyaa meŋ ali be a kumboo la Gambia kono. Futuu saa be ke la suutoo niŋ tiloo. Every 24 hours, futuwo meŋ ka saa Gambia kono, c'est énorme. Gambia kono, baadimmaa mennu be kuntu kaŋ, c'est trop. Singiroolu be jenjeŋ kaŋ. Naa kiliŋ faa kiliŋ be ɲoo buusa la korite la. Naa kiliŋ faa kiliŋ be ɲoo buŋ na gidoo la. Naa kiliŋ faa kiliŋ be koridaa kuu keloo ke la fo ka ɲoo buŋ korite la ka ɲoo faa. Bankoo tonkoŋ naanoo bee be detendiŋ. Moo bee be kumboo la. Moo bee be tooraliŋ. M be a la kaŋ muŋ kaŋ, ko mansakundaa, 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 mansakundaa doroŋ. Hani niŋ Barrow bota jee, ali ka mansa meŋ naati, mansa ɲiŋ, buŋ ne be a bulu, buŋ ɲiŋ, White House loŋ, a be faariŋ doolaa la tepu, fo ka bundaa soroŋ. Gambia la haajoo nte jaara la. Feŋ kiliŋ ne be nte kuŋo kono, n ɲaa be looriŋ meŋ kaŋ Gambia kono, wo le mu muŋ ti? Gambia dinnu, ŋa ɲiŋ fo ali ye ne, kiliŋ nte, fula nte, saba nte. Hadamadiŋ turoo meŋ ŋa i niŋ moolu bo ɲoo to. Turoo meŋ ŋa i niŋ moolu bo ɲoo to, niŋ i ka a boyi i kuŋ, i niŋ moolu bee kiliŋ, feŋ te i niŋ moolu teema. Kiliŋ. Gambia dinnu, hadamadiŋ, niŋ i ka buntu loo i la buŋ kono, bari buntuŋ moo jamaa moo loŋ saayiŋ, bari buntuŋ maŋ tara keriŋ saayiŋ. Nte la dindiyaa kono, buntuŋ ne be keriŋ, niŋ ŋa tigoolu buusa, ŋa i naati suwo kono, ka a ke buntuŋ le kono. Buntuŋ niŋ i ka a dadaa buŋ kono ka a londi. Buntuŋ maŋ i loo noo a faŋ ye de, i ka beroo le duŋ a koto la ka a laloo a kaŋ. Bari buntuŋ warata ɲaa wo ɲaa, I ka beroo meŋ duŋ a koto, niŋ a jututa wo beroo la, niŋ i ko beroo be a koto, a ka boyi le ka tee. Kuu be keriŋ Gambiya kono, ali maŋ tara a fahaamuriŋ de, moo bee hakkiloo be filiriŋ ɲiŋ kuwo ma le. M be ali hakkili la bula la ɲiŋ na, bari jamaa le fanaŋ hakkiloo be ɲiŋ kuu de. Bari nte si ali lamuru kumoo ɲiŋ kaŋ puru ali ka a faham baake. N ɲaa ka kuulu je Gambiya kono saaɲiŋ. Dindiŋ korotoolu meŋ ŋa a loŋ ko i biriŋ wuluu la saaɲiŋ, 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 sunjii nono maŋ be i daa kono foloo. Wolu le ka wuli ka loo ali la jaamani to, kabiriŋ Kartong fo Koina. Atelu alifaalu be siigiriŋ, i si bula ali la, i si ali dooyaa, i si ali nani, i si ali koomoo nani, i si ali bembaalu nani. Ali be siigiriŋ niŋ i kumata i ko taata karaŋ Saudiya le, ɲiŋ mu kasaaroolu ti de. M be doo la kumoo la meŋ kaŋ saayiŋ teŋ. A ko gammoo mennu ka ke Afrika kono, Gambiya kono, gammoolu meŋ ka ke niŋ Kuraani karaŋ, a ko a bee mu bidi'a le ti. A ko puru ka a fo ko ali ŋa n na alifaalu batu, a ko wo mu bidi'a ne ti. A ko moo wo moo ye wo ke, ite mu jaahiloo le ti, kaafiroo le mu, i taa jahannama le. En tant que ɲiŋ kuma siifaa be dindiŋ daa kono, Gambiya kono, mennu biriŋ wuluu la saaɲiŋ, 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 i maŋ hani taa dulaa to foloo de, ko i taata karaŋ Saudiya le i naata, walla i taata karaŋ Egypt le i naata, walla i taata karaŋ Tunis le i naata, walla i taata karaŋ Libya le i naata. Ali be looriŋ, atelu alifaalu be Gambiya kono, kabiriŋ Kartong fo Koina. Ali be soŋ na ka wolu bula ali la jaamani to. Wo koolaa i be a yitandi la le ko ali mu kaafiroo le ti. I maŋ daŋ atelu la de. I ko mennu ka atelu wuluu, wolu nte kuu kalama, i maŋ karaŋ, kaafiroo le mu i ti. A maŋ daŋ wo la de. Ali bembaalu nte kuu kalama, kaafiroo le mu i ti. En tant que ɲiŋ kuma siifaa be Gambiya kono. Anduŋ niŋ kataa be naa kaŋ hadamadiŋ nooma, a ka foloo dulaa jambaa le to. Bii le ali be maaloo la daa la goleyaa fo la, luŋ be naa la Gambiya. I be hadamadiŋ je la, a be hadamadiŋ ne laa la ka a kanatee ke, ka a suboo taa ka taa ka a tabi ka sigi a la ka a domo. Ala si a fo ali ka a landi de. M maŋ a fo a be ke la nte ɲaa la de. Bari ali be a je la le de. N ko, moo niŋ Ala buka kele. Moo niŋ Ala buka kele de. Niŋ i kumata, i ka hadiisoo kuntu jaŋ na, ka Kuraana kuloo kuntu, ka hadiisoo kuntu, ka i seŋ ɲoo la ka a fo ali ye. I be Rasulu meŋ fo kaŋ, kiilaa be naa la tumoo meŋ Makka kono, Makkankoolu maŋ tara diina kaŋ. Makkanko tumoo Isilaamoo maŋ naa jee. Kiilaa ka keloo ke a la moolu kaŋ ne. Bari janniŋ a be keloo ke la, a ka taa wakati jaŋ le, janniŋ a be ɲiŋ kumoo la funti la. Fo a naata kumoo la funti. Fo keloolu keta puru ka diinoo sabatindi. Bari i be kuma kaŋ atelu mennu ye, atelu bee feŋ feŋ be Gambiya kono, i baabaa ka i wuluu diinoo le kono, wo fanaŋ baabaa ka wo wuluu diinoo le kono, wo fanaŋ baabaa ka wo wuluu diinoo le kono. Moo te ntelu kono, i si a fo ko kaari kundankoolu la ɲiŋ dulaa kaari to, wo tumoo sanji 30, 40, 50 kooma, wolu buka suŋ, i buka sali. Ali be suŋ kaŋ, Ala ka wo le fo. Ali be sali kaŋ, Ala ka wo le fo. Ali be jakkoo bo la, Ala ka wo le fo. Ali be futuwo ke la, Ala ka wo le fo. Bari ntelu wuluuta meŋ kono, ŋa meŋ loŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko n na alifaalu, tellement que ntelu la moori buntonkoolu, i baabaa nte de, i kotoo faŋ tooyo miŋ haɲi ka a fo, wo mu horomoo niŋ buɲaa le ti, n taata kaari, n taata kaari, n taata kaari, n taa Lamini, n taa Mustafa, n taa Sidiya, n taa Burahima, n taa Bemba. Tellement que i ka silaŋ puru ka i kotoo toxo fo, ɲiŋ mu buɲaa le ti. I maŋ tara moo batu kaŋ, ɲiŋ maŋ ke batu ti, ɲiŋ mu buɲaa le ti. Wo mu le puru ka horomoo sabati ali teema niŋ buɲaa niŋ ka masila ka i majigi ɲogo ye. I fandiŋ, i baabaa, wo fanaŋ baabaa, i barinnu, ɲiŋ ke ka a fo ko kaari baabaa le mu kaari ti, i ka i baabaa batu. Hani niŋ i baabaa ko i ye ne ko i ka duŋ dinkoo kono, i ka duŋ jee le. Bari i baabaa nene maŋ a fo i ye kana sali de. Niŋ i be loo la i baabaa ye ka a fo a ye ko, nte nte ite batu la, m be Ala le batu la. I baabaa ka a loŋ ne ko moo buka moo batu, i ka Ala le batu. Bari i baabaa la kaŋ ne be koridaa kono. I baabaa la kaŋ ne be ali la haabiiloo kono. A ko ali ka i laa, ali ka i laa. I maŋ tara i baa batu kaŋ de. I baa la kaŋ ne batu kaŋ, wo barakoo nuŋ to. Hani niŋ moo daa senoo ke samaa bee, niŋ a danta paduŋ 19 la, wo paduŋ 19, a si baluu sankara 12, wo be baŋ na daa wo daa, a doo si duŋ a koto ka a soŋ baluwo la, a si baluu, duniyaa moo maŋ a bo kunto. Bari bii i ka moolu je le bii, moo bee niŋ motoolu be bori la, moo bee ka etasoolu loo, moo bee niŋ moto, miliyoŋ motoolu be bori la, bankoo be goleyaariŋ, futuu keroolu be saa la, moolu be faa la ko daboo, jeenoo be jurumariŋ, jankadiŋ be wuluu kaŋ suutoo niŋ tiloo, moolu be i naalu faa la, koridaalu be tee la, futuu keroolu be tiɲaa la, ali la bankoolu be jenjeŋ na, niŋ i kumata ko mansa. Niŋ i kumata ko président. Niŋ i kumata ko président. Anduŋ ɲiŋ bee ka ke muŋ ti, Dindiŋ wo dindiŋ ka tara funti la ka ɲiŋ kuma siifaa baa daa kono, a wuluuta koridaa le kono, a meŋenta koridaa le kono, ali faalu le ka a wuluu, atelu le fanaŋ ŋa a samba karaŋ na, a naata ka bo karaŋ na, ite meŋ faŋ ŋa a wuluu, i ka godoo baa kuŋ ka a samba karaŋ na, a ka a fo le ite le ma ko ite be meŋ to, ite mu jaahiloo le ti foloo. Niŋ a ka a bo to, a ka i ko ite baabaa faŋ ŋa i wuluu jaahiliyaa le kono. Niŋ a ka a bo to, a ko Haabiiloo bee mu jaahiloo le ti. Niŋ a ka a bo to, a ko saatee bee mu kaafiroo le ti. Ali be ɲiŋ dindiŋ bula la ka bula ali faalu la bankoo kaŋ tonko naanoo bee. Anduŋ Gambia mansa kundaa ko itelu ka diina ɲaatonkoolu lelu soto, mennu be looriŋ Gambia kono officiel, wolu le ɲanta diinoo control la. Wolu lelu faŋ be order dii kaŋ ɲiŋ dindiŋ la ka a fo ko ali bula ali faalu la. Bii Gambia kono la nuŋ to, Gambia kono la ntelu la ɲiŋ majilisi kundaa bee, karantaa karaŋ meŋ be keeriŋ jee niŋ 100 le mu, i ka a bee buruka le bii fo 10, wo le be Gambia kono. Feŋ te de, niŋ i taata karantaa la, bidiya le mu, ali maŋ silaŋ Ala ɲa, ali maŋ Ala batoo noo, ali maŋ karaŋ, ali be Ala be meŋ na bidiya le mu, ɲiŋ haramuta le, ali la ɲiŋ maŋ beteyaa, ali be janda le, ali mu kaafiroo le ti, ali be taa jahannama, ɲiŋ kuma siifaa teŋ doroŋ. Ali te kuu bo la ɲiŋ to. Politikoo fele, wo ka Gambia bee tiɲaa. Politikoo ka a kendiŋ Gambia bii moo faŋ, hani niŋ i la musoo meŋ niŋ a be buŋ kiliŋ i maŋ laa a la. Politikoo ka wo ke. Politikoo koolaa fanaŋ dindiŋ korotolu be wuli la saaɲiŋ, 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 i maŋ hani wuluu foloo. I ka taa karaŋ na niŋ i naata, atelu alifaalu be meŋ kaŋ sanji 1000, i ka ali la kuwo bee ke ali bulu haba'an mansuran, i ka ali ke jaahiloo ti, i ka ali ke karambaloo ti, i ka ali ke kaafiroo ti, i ka ali ke Ala sookoolaa ti, i ka fulankafulaa, ko ka fulankafu Ala ma, i ka ali ke wo moo ti, ali be looriŋ ka wo dindiŋ lelu jiibee. Wo koolaa Gambia mansa kundaa ka mennu muta i buloo ma, ko ɲiŋ le mu diina ɲaatonkoo ti. Ali be wolu lelu fanaŋ meŋ, ali be jigiriŋ meŋ na, wolu le be order dii kaŋ ɲiŋ dindiŋ la ka bula Gambia alifaalu bee la. Kuu si ke Gambia kono meŋ ŋa siyaa konkoo ti. Konkoo ali bolo kumboo kaŋ. Bari kuu si ke Gambia.